Hahake. East. East. Okay. Tau nofo. 540 e folofola himi, 540 ki he 19. ʻE, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō. Kuo hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. Veesi, naʻa mau ikuna ʻi he hā pea nau tali mai. Ko e taʻataʻa ne tafea ko e ivi ʻo e Lami. fakaʻofoʻofa hotau hala. ʻO fou he ʻū mamahi ni, ke maʻu ai puleʻanga. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine ʻoku fuʻu nounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake pea tuʻusi, ʻo hangē ha fisi ʻakau. ʻOku ne mole hangē ha ʻatā, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻu maʻu. Lolotonga ʻa e moʻui ʻoku ʻamate kitautolu, pea te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē? Neongo kuo mau fakatupu houhau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala, kae ʻoua ʻe tukuange ʻa kimautolu. ʻEiki, ʻoua, ʻe ʻOtua māʻoniʻoni ange fau. ʻOua, ʻe ʻEiki Māfimafi. ʻOua, ʻe Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa. ʻOua te ke tukuange ʻa kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, e ngaahi meʻa pupū ʻa homau loto. Kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu, ka ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamui, koeʻuhi ko ha mamahi ʻo e mate. Faingamālie ko eni, kole atu ki he ʻulumotuʻa mo e fāmili, fakahāʻele ai ʻa e pekia hotau ʻofaʻanga, Sione Matangitoʻaho Fonua, ki hono fonua kelekele. Lolotonga ko ia, tataki kitautolu ʻe he kau ifi ʻi he himi fakamāvae. ʻOfa ange ʻa e ʻOtua ē, ʻene taki hoʻo fononga lolotonga ʻetau māvae. Pelu, pelu. Mālō. Pelu, ʻe lafi. Sione, ko hoʻo ʻalu ki fē? Sione, ko e toki mahino ni kiate au ko hoʻo ʻalu ē. ne ui ai ʻa e moʻui hotau ʻofaʻanga ni, siʻi Sione Matangi Toʻahofonua, ʻa ia kuo hiki ni, ʻa ia kuo tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ʻi he ʻilo pau, ka ʻilonga ʻa kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻetau moʻulaloa ni ke alanga mo e sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi, naʻe pehē mai, Tohi, hili eni, ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō, pea nau fakaongosia. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nonofo mo koe, ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻi he ʻEiki, kuo fakaʻatā kinautolu ʻi he ngaahi kavenga ʻo e moʻui ni, pea ʻoku nau moʻua e fiefia mo e monūʻia. ʻOku mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa ki homau foha ni, mo hoʻo vete ange ia mei he ngaahi kovi ʻo e maama angahala ni. ʻOku mau tuku kolōlia ki he huafa toputapu, koeʻuhi ko e kau sevāniti kuo hiki ki he lotu moʻoni, pea ʻoku mau kole ke ke finangalo lelei, fakakakato e lau ʻa ho kakai fili, ʻo fakatoʻotoʻo mai ho puleʻanga, koeʻuhi ke aʻusia ʻe kimautolu mo kinautolu kuo hiki atu na ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie, ʻi he monūʻia pea mo e kolōlia ʻo ʻitāniti, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Pea ko e nonga ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku mamaʻo e tatau ʻa e ʻatamai kotoa pē, ʻofa ke ne maluʻi homou loto mo hoʻomou ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Pea ke aʻu atu ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia kitautolu he ʻaho ni ʻo ʻoua naʻa hili kae fai ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mataʻiʻakau. Mataʻiʻakau. Ke fahu. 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 ʻAve ka meʻa ki he kau faifekau. Teʻeki ʻosi, teʻeki ʻosi. Ui atu ke nau mai. Ui atu ke nau mai ka kau ʻai mataʻiʻakau. ʻIo, ko tau ua mataʻiʻakau ko e taimi eni, tau hoko atu. Ui atu ʻafe ke fai mo nau mai. ʻAve ka mou kiʻi ngaungau mai ki vavevave. ʻIo. Ko e meʻakai eni, ke mou kiʻi mai. Mālō, mālō, mālō. No more bills to pay. Already paid. I pay off the last 3 days. Thank you very much. Bye. Mālō. Kole ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he kelekele ʻeiki ni ʻoku tatoka ai e kau māʻoniʻoni mo kinautolu kau holomuʻa ʻi he fononga mei taimi ki ʻitāniti. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau tokoni pule, kae ʻumaʻā e faifekau tauhi. Pehē ki he toenga kau faifekau haʻa fakaʻolunga Tonga. Tapu atu ki he fānau mo e makapuna houʻeiki. Tapu atu ki he fale ʻo matāpule. Tapu atu ki he fahu. Tapu atu ki he setuata kae ʻumaʻā e siasi. Fakatapu atu ki he siʻi kaungā pilikimi, siʻi kāinga ʻofa kotoa pē. Kau atu e fakatapu ʻi he maheni, sola pea mo e vūlangi, ʻoku kau fakataha ʻi he houa fakakoloa ko eni. Kuo lava e fakahekeheka ʻa e folau ʻa Sione. Kuo ne nofo ki hono fale kelekele. Kamata ke tō moana ʻene folau. Folau ʻo ʻikai ha toe liliu mai. Ka ko ʻetau feinga ke tau felōngoaki mo ia ʻi hotau ʻapi ko Teu. Fakafofonga atu e fakamālō mei he fāmili, e kau taulaʻeiki, e ngaahi lotu hūfia, pea mo e fakanonga kotoa pē kuo mou fai. Mau fakamoʻoni, mau maʻu e nonga mo e fiemālie ʻi he maama ʻo e lotu kosipeli. Hounga ki homau loto. Hounga ki he loto ʻo mātuʻa. Kae ʻumaʻā Loti mo ʻAlisi, toenga e fānau fakamakapuna. Hounga ki he ongo fāmili. ʻIkai te mou ʻi ha lea feʻunga. Fakamālō kiate kimoutolu ʻi he fakataulama mo e takitaki mālie mai ʻetau fononga. Lava e fakahekeheka ʻa e folau ʻa Sione. Kau atu e fakamālō ki he setuata pea mo e siasi, he ngaahi toʻo fatongia kotoa pē kuo tau fai he uike ʻe taha mālō, ʻi heʻeku tokoni ki he fāmili he taimi mamahi ni. Fakamālō atu ki he kau hiva, kau ifi, siʻi kāinga ʻofa kotoa pē. Kau atu e fakamālō ki he sola pea mo e vūlangi. And to all our non-Tongan speakers, and friends of Sione and the family. On behalf of us all, we thank you for your time. We thank you for your support. It is our prayer that our Heavenly Father will continue to bless you. Your presence here today is mean a lot to us. May our friends continue to grow into the future. And we love you all. Mālō ʻaupito. Ko ia ko ʻetau tala, ko ʻetau tutuku ko eni. Kuo ke meaʻi pea u laveʻi kuo ongoongaʻa e ʻaho. Ko ʻetau ongosia. Koeʻuhi ko e ʻaho tapu ʻapongipongi mo hono ngaahi fatongia. ʻE ʻatu ʻo mālōlō, teuteu e kosipeli ki he tali ui. ʻIkai toe fai ha meʻa. ʻIkai ai ha melenga. Tuku kia Taulaki Hakau, toki fakalavalava e ngaahi fatongia. Ko e efiafi Mōnite, fai ai e lotu fakaʻosi ʻa e siasi pea mo e fāmili, mo e fakamālō tuku ʻe he fāmili hono kotoa. Ko ia ʻoku kole atu siʻi kāinga ʻofa kotoa pē. Ka hili eni, ʻoku mou meʻa atu he matapā tafaʻaki ko ē. ʻOku ʻi ai e kau tangata mei he tafu. ʻI ai pē kiʻi foʻi papanaki, ko e teuteu ke mou toʻotoʻo ko e ʻoho fononga. Hala fononga ʻoku mou ongosia. Ka ʻi ai siʻaku tōnounou, tuku kia Sātai ke ne toki fakakakato. Fāmili mo e siasi, mou kiʻi lepa hifo pē, ke fakakakato hotau ngaahi fatongia, pea toki ʻoatu hotau tala. ʻOku pehē e fakamālō tuʻa e houa ni, leveleva e fakahoha kau tatau atu. ʻE lava ia, ē? Kiʻi ʻofa ai.